Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass larebɛa, 18 cutamber 2024. Acu ara wen-iniɣ, ur neqqareɣ ara s lferḥ d ameqqran, axaṭer timlilit n wass-akini gar la JSK akked l'US Biskra, timlilit amicale pourtant, tebda ur tebdi, tella-d ur d-telli, imi di dqiqa tis 32 teḥbes, mbeɛd imi yettwablisi uɛessas, les bois n la JSK, Gaya Merbaḥ, évacué-nt ɣer l'hôpital. Ɣef wayakini teḥbes la partie, c'est pour ça d-nini amer ur d-telli ara i axir temlilit-akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, tikkelt tamezwarut i turar terbaɛt la JSK deg unnar-akini. Malheureusement, ça débute mal, akka i wen-id-nniɣ, imi yeblisi Gaya Merbaḥ, évacué, voilà, ça a donné ce que ça a donné. Donc, timlilit ur d-telli ara, tella-d ur d-telli, imi ḥebsen la partie. Ayɣer i d-yeḍra wayakini? Ur nezmir ara ad d-nini, d wid iḥeḍren dinna izemren ad d-commentin. Neẓra kan belli les supporters ur sen-yeɛǧib ara lḥal, les réactions di la page Facebook n la JSK ɣlin-d akken d imeyyaten, ɣef akka 9 ɣir 20 à peu près, ma drus 869 les commentaires i d-yellan, u llan diɣen 57 partages, bla tura wid j'aime, en colère, et cetera. Les réactions, lketṛa ttmenni i Gaya Merbaḥ, anda lketṛa qqaren imahat la saison-ines d akka ara teḥbes, ma dɣa teḥbes la saison-ines dakini, amek ara texdem la JSK, ansa ara d-tawi, voilà, yeḍra-yaɣ déconnecté, reconnexion en cours, teḍra-yaɣ la déconnexion, ur neẓri ara acuɣef iḍerru la déconnexion akini. Donc, nniɣ-awen tura Gaya Merbaḥ yeblisi, bla ccek, imahat ad yeqqim aṭas ur yetturar ara, yezmer lḥal toute la saison. La JSK texṣer l'affaire, un match amical qui coûte cher pour la JSK, malheureusement. Donc, voilà, llan kra qqaren-ak c'est une double fracture. Donc, évacué-nt à l'hôpital, sya ar azekka ad d-ibin d acu i yeḍran exactement, amek i d-yeḍra waya. Neẓra kan iruḥ ad d-yeṭṭef aballon, ɛla ḥsab akken i t-id-ḥkan, nnan-ak iɛedda yiwen ujewwer n l'US Biskra, umbeɛd itbeɛ-it-id winna, yelḥeq-it ar uqejjir, u yesblisi-t aqejjir azelmaḍ, la jambe gauche. Donc la blessure dinna, umbeɛd zzin-as akkit dinna bac ad t-dawin, taggara ufan belli ilaq ad t-évacuin ar sbiṭar, wwin-t ar sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, ar dinna i t-évacuin, bien sûr. Voilà d acu i d-yeḍran. Nniɣ-awen les commentaires di la page Facebook la JSK qwan, lketṛa ṭalaben ḥellu s lɛejlan, l'essentiel ad yeḥlu. Wiyiḍ, llan wid i d-yewten, nnan-ak amer d lebɣi mačči akka ara d-yili tulya n unnar akini, amer d lebɣi ad yili un grand match, un grand gala, ad yeḥḍer le public, ad ferḥen yes-s akkit yimdanen, une grande équipe, peut-être tmura n berra, akken s i d-nenna nekkni acḥal d abrid. Malheureusement, ils ont choisi akkagi, les dirigeants, mbeɛd xedmen à huis clos diɣenni, stade vide, am akken d lḥezn. Eh ben, voilà, u diɣenni, nekkni nenna-t-id, abrid iɛeddan, nenna-yas, il ne faut pas se précipiter, ruḥet s leɛqel, ad txedmem un match lɛali, ad txedmem ici, ad ferḥen akkit yimdanen. Malheureusement, akkagi tura, c'est un mauvais début deg yiwen wennar ameqqran, ayakini ad yeqqim deg umezruy n wennar akini, deg umezruy n la JSK, deg umezruy n l'US Biskra, imi c'est un match Oublié complètement, xas yeɛni ur d-yelli ara, 32 minutes, ḥebsen. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Balak kan ur ẓriɣ ara, donc voilà, la JSK taffici-d, hata d acu i d-affici, rencontre arrêtée. Rencontre arrêtée pour cause de blessure de Gaya Merbah au niveau de sa jambe gauche. Nous y reviendrons. Meɛna deg mi d-xedmen lmessage-akini, ur nwala kra d ajdid di la page Facebook terbaɛt n la JSK. Ur d-nnan ara kra nniḍen men ɣir ayakini. Ad iniɣ kan wid i d-ikecmen, akka i d-ttwalim, niqal timlilit tetteddu akken iwata, ikcem-d Merbaḥ, Neccaṭ, nsi capitaine d'équipe, Neccaṭ, Mɛemmri, Madani, Muxeddem, Ṣar, Cekkal, Reǧam, Buɛalya, Leḥmari akked Watara. D wigi i d tarbaɛt i d-ixeyyer, donc, Ɛebdelḥaq Ben Cixa, bac ad turar, donc, c'est presque, nezmer ad nini ahat d l'équipe type deg uqerruy-is, mi tura ilaq ad iɛiwed leḥsabat, ay xaṭer tura ad ixẓer anwa ara d-yawi d agardien, le mercato yeɣleq, donc obligé ad turar s les gardiens i tesɛa. Est-ce que llan kra n ṭṭalab nnan-as ilaq ad tdemandi la JSK une dérogation bac ad recruter un autre gardien? Est-ce que ad teqbel la FAF? Est-ce que lqanun yesmeḥ-it? Ur neẓri ara. Tiḥwaǧ-akini ad d-ffɣen ar zdat, bien sûr, mačči akka dans l'immédiat. Voilà d acu nniɣ-awen i d-tura la JSK, les seuls commentaires i nwala di la page officielle-ines, anda xedmen rencontre arrêtée, rencontre arrêtée pour cause de blessure de Gaya Merbah au niveau de sa jambe gauche. Nous y reviendrons. Deg imir, ulac d acu i d-yeffɣen akka, ad t-nwali ma yella kra n ujdid neɣ ɣef la blessure neɣ ɣef la JSK, diɣenni d acu les commentaires, ma yella ad d-yeffeɣ, ad d-yini awal, normalement Ben Cixa ad d-yessefhem d acu yeḍran, d acu-t wayakini, mais pour le moment ulac d acu i d-yellan. Ṣafi tura ssaɛa-yakini i d-yeffeɣ le commentaire akka i d-tessufeɣ la JSK, donc i teḥbes temlilit, ṣafi ssaɛa-yakini ulac d acu i d-yeffɣen nniḍen. Les commentaires ttalin, ɛeddan 1000 tura les commentaires, akka tura ɣef 9:10 ddqayeq, ɛeddan 1000 les commentaires u 62 les partages. Lketṛa nniɣ-awen qqaren-d bon rétablissement i Gaya Merbah, bien sûr, llan wid diɣenni i d-iqqaren smektan-d les blessures n Ḥamidi, Kanouté, ur d-iban ara acḥal ayakini, Budbuz diɣenni mazal ur d-yewwiḍ ara, d acu-t waya, d acu-t waya, akken s-yenna winna. Donc, nwala dihin yekteb-d yiwen, prompt rétablissement Gaya Merbah, yura fell-aneɣ lmuḥal ad nefṛeḥ, Allah ɣaleb. C'est vrai, leɛmer nebɣi ad tili une grande fête, ad yeḥḍer le public i lmatch, balak ça va, ur d-iḍer ara akk wayakini. Mais voilà, c'est un mauvais début deg unnar akini, Ḥusin Ayt Ḥmed. Aṭas i iḥerṣen ddeɛwa bac ad tebdu, ad turar deg-s, ad tuqem, ad rjun ar championnat, anef ad entraînen dinna, ad uqmen, ur tturaren ara dinna, ama au moins le premier match ad turaren dinna, ad yeḥḍer le public, ad ferḥen yes. Malheureusement, voilà la précipitation, nekki nniɣ-awen-t-id, nniɣ-awen, la précipitation, bac ad uraren dihna deg unnar akini, yezmer ad d-yawi ayen n diri. Voilà ce qui s'est passé. La précipitation daymen tettawi-d yir lḥala. Uma s leɛqel, Ur ireggel ara wennar-ina, Ḥusin Ayt Ḥmed, ur tesɛiḍ anda ara yerwel. S leɛqel, ad yekcem le public, ad qeɛden tilufa, ad iṣruḥ le public avec plaisir. Voilà, ama d lebɣi, akkagi ad ruḥen s leɛqel. Mu bdan la première journée, ur tfuk ara ddunit. La deuxième journée, ur tfuk ara ddunit. La troisième journée, ama d cinq journées. D acu n uɣbel i yellan? Mais l'essentiel, imi ara bdun, ad bdun avec leur capacité, ad wulfen annar-nni ula d nutni, xaṭer nutni ur uraren ara deg-s. Xeddmen les entraînements, tturaren deg unnar-nni annexe. Donc, même annar-nni ur ssinen ara. D waki d le problème. Gar les problèmes yellan d wakini. C'est pour ça la précipitation diri-tt. Même en matière d'organisation, le flux du public, le reflux-ines, ilaq ad as-ruḥen s leɛqel bac akkenni tilufa ttɛeddayent akken ilaq, ad tuɣal c'est une grande fête. Mais akkagi tura, voilà, ça commence avec un mauvais incident, nezmer ad t-nini c'est un incident de parcours, yebda deg unnar akini Ḥusin Ayt Ḥmed avec une blessure et l'arrêt d'un match amical, ad yeqqim en quelque sorte deg umezruy, c'est ça le problème. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen dihina, Saïd Saḥibi yenna-d bon rétablissement, j'espère que la JSK, il doit recruter un autre gardien. Voilà, Nasser Ahres, pour un premier match au niveau du stade de la JSK. La JSK n'a pas trouvé mieux que Biskra et le bricolage continue. Wayen nekkni nenna-t-id la dernière fois, neḍmeɛ les dirigeants de la JSK ad xedmen un effort, ad invitin un grand club, puisque sɛan une période deg mi d-qqlen dihna di Ṭṭurk, sɛan une grande période anda ad invitin un grand club, lǧiran-nneɣ n Tunes, neɣ la Turquie, neɣ Lxaliǧ, neɣ i Fransa, puisque idrimen tteffɣen, tteffɣen. Mi ara nwali d acu i ttdépensin à gauche à droite, donc ils peuvent se permettre un club ad d-iruḥ ad t-id-ɛerḍen ar dakini, wa ad yurar, wa ad yeḥḍer le public, ad wali imdanen ad issinen le stade, ad t-walin, akkagi tura kullec iɛedda s tuffra. Iɛedda s tuffra, voilà, yeḍra-d l'incident-akini, tura d acu ad d-nini, c'est pas la fin du monde. Neḍmeɛ kan Rebbi ad d-ifk ḥellu s lɛejlan i Gaya Merbaḥ. Tura, il faut faire attention, les blessures daɣenni, les gardiens yellan akka tura, d nutni ara yassumin, ur ten-ḥerṣut ara, ilaq ad ruḥen s leɛqel, akken ssnen ara uraren. C'est tout. Bac ad s-tiniḍ ad ṭṭfen izem deg umeẓẓuɣ, il ne faut pas yiwen ad yettargu akkagi, ad nruḥ kullec s leɛqel, ncallah. Voilà d acu ara d-iniɣ. Wid i d-yettabaɛen akkit, mada biya ad txedmem au moins j'aime. Ttwaliɣ 165 yid-wen, ur tezmirem ara ad txedmem j'aime, ula nekkni mi ara nxeddem le travail-nneɣ, il faut l'apprécier à sa juste valeur. Nettxebbir-iken-id, ilaq la moindre des choses ad txedmem j'aime dihina, bac akkenni, imi ara nxeddem en direct, ad ken-yaweḍ le signal, c'est tout, hein, ulac d acu ara ɣ-id-yawi. Ma txedmem j'aime, c'est pour que le signal, c'est pour que le travail-nneɣ ad yettaweḍ ɣer le public, un maximum de public. Xaṭer yella un système de YouTube, il est à travers les réactions du public, les commentaires, akked j'aime akini, il permet, le système-nni, c'est comme une notation qui permet mbeɛd les sites, les travaux yettwaxedmen, surtout les directs, dès qu'ad yili, ad t-diffusin au maximum ɣer di la plateforme-nsen, ad d-ibin le public. C'est pour ça neqqar xedmut j'aime, vous ne perdez rien, hein, de toute façon, hein. Hadi hiya, ma nekkni ad as-tinim ad nerbeḥ kra deg idrimen deg-s, ur nerbeḥ ara deg j'aime. Nerbeḥ peut-être les vues ma qwant neɣ ayen, mais ça s'arrête là. Voilà, donc, d acu ara d-nini, la JSK, début début malheureux en quelque sorte, puisque ce match il est arrêté, ad ikcem di tarix, deg umezruy, c'est malheureux, c'est malheureux. Azekka, normalement, ad d-tili temlilit tamezwarut tilɣuɣa gar l'Entente n Sṭif akked d Lbeyyeḍ. Donc, umbeɛd slazekka ad d-tili temlilit n Uqbu akked NC Magra, d yiwet temlilit ara d-yilin di tama, donc di tama n le Stade de l'Unité Maghrébine, akka i d-tettwalim dagini. Donc, ad d-tili ɣef 6 tmeddit, le match n Uqbu akked NC Magra. Donc, slazekka wakini, ass n lǧemɛa, 20 septembre, akka d-tettwalim dakini. Umbeɛd, di tama-s, l'Olympique n Uqbu tettcommuniquer bien la page-nsen, tettcommuniquer-d bien, ad sen-nini, kemmlet akka d lɛali. Txebber-d ass-akini belli la commission d'arbitrage teddizinyi-d tlata les arbitres, Bekwasa, Ɛebban akked Jennadi. D nutni ara yesselḥun timlilit-akini n Uqbu akked NC Magra, ass n 20 septembre, ass n lǧemɛa, deg unnar l'Unité Maghrébine di Bgayet, ɣef 6. Nnan diɣenni la première journée du championnat sera le quatrième arbitre, ur d-srisen ara, d Ɛellu. Ɛellu, c'est le quatrième arbitre. I tikkelt tamezwarut aya diɣenni timlilit-akini ad d-tili deg-s la VAR, la VAR pour la première fois utilisée di stade de l'Unité Maghrébine, les arbitres la VAR d Ḥerkat akked Bouima. D wikini, donc la VAR ad tebdu terbaɛt n Uqbu, nettat ara yebdun s la VAR, s-nini bon courage. Xebbren diɣenni tarbaɛt n Uqbu, xebbren-d le public-nsen, nnan-d belli lbiɛ les billets pour la rencontre ad d-yili azekka lexmis 19 septembre, à partir n 1, deg unnar umenzu n novembre n Genduza, neɣ umi qqaren l'OPOD, deg Uqbu, i ass n lǧemɛa 20 septembre, ɣef 10 d asawen, au niveau du stade l'Unité Maghrébine n Bgayet. Voilà, les portes du stade ad fetḥent ɣef 3 d asawen, timlilit, bien sûr, ad d-tili ɣef 6. Donc, 1500 billets est réservé pour le club visiteur, meɛna-s Magra. Les prix, les gradins, 300 dinars, les tribunes, 400 dinars. Nnan-d, les mineurs ne seront pas autorisés, même accompagnés. Même arrac imecṭaḥ, même accompagnés d imawlan-nsen, les mineurs ur ttɛeddayen ara, ur d-ḥeddren ara. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini, timliliyin, bien sûr, ad d-ilint mbeɛd, timliliyin mbeɛd tagi n Uqbu ad d-ilint, surfet-iyi, timliliyin nniḍen ad d-ilint, anda rriɣ, anda rriɣ tawriqt-nni, timliliyin, ẓriɣ anda tt-rriɣ, voilà. Ẓriɣ ara anda-tt. Ah, voilà. Umbeɛd timlilit n Uqbu, donc toujours la première journée, PAC akked Cclef ad urarent ass n 21, lmeɛna-s ass n ssebt. Umbeɛd Muludya Wehran akked la JS Ṣawra ad urarent ass n 24 septembre. Ma d tamlilit n la JSK, donc, tettwawexxer i wass amenzu n Tubeṛ, dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Umbeɛd, ass wis 2 n Tubeṛ ad urarent trebbuyaɛ l'USMA contre l'US Biskra, akka i d-yerzan ass-a dakini. CSC akked l'US Mustɣanem, à huis clos ara d-tili temlilit akini. L'USM Xancla akked CRB, voilà, le 2 octobre, tikini ara d-ilint. Voilà d acu ara d-nini ɣef ass-akini, d ayen i d-ḥawceɣ, yeɛni, lḥaqiqa. Ẓriɣ tura ma tebɣam ad ad réagim, mais soyons clairs, ilaq s tin leɛqel. Ma tebɣam ad réagim, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Siwlet-d ma tebɣam ad d-tinim kra, aql-aɣ dakini ad ken-id-nesɛeddi, d acu, siwlet-d s ttawil n Viber bac ad d-yetteffeɣ ṣṣut akken iwata. Le Viber, il est ouvert normalement. Surfet-iyi. J'ai ouvert le Viber, tzemrem ad d-tessiwlem. Yeḥya Iḥeddaden yekteb-aɣ-d dihna, incroyable, non, a Dda Muḥend, JSK, un nouveau stade, ulac anwa ara d-tawiḍ, ami d Abidjan USB bac ak, ah non, ur d-qqar ara akkagi, xzu cciṭan. Tura ayen d-yeḍran yeḍra-d, ulac tarewla, yeḍra-d, voilà. Siwlet-d ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella wi bɣan ad d-yawi awal ɣef wayakini, aql-aɣ en direct, donc voilà, d acu ara wen-d-iniɣ, ad qqimeɣ ciṭuḥ, ma yella wi bɣan ad d-isiwel, ad s-id-nsel, pas de problème. Tanemmirt. Voilà, ihi, akkagi, d acu ara wen-d-iniɣ, espérons que ce n'est pas une méchante blessure. Bon, llan wid i d-iheḍren nnan-ak c'est une double fracture, llan wid i d-yennan pratiquement la saison s'est terminée pour lui. Espérons que ce n'est pas aussi grave que ça. D ayen i ttmenniɣ, u même ma yeblisi, ad s-d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan, voilà, ad idawi mliḥ, ad d-yuɣal ncallah ɣer la JSK. Niqal nettraǧu-t mliḥ bac ad iɛass les bois n la JSK pour ma ahat la JSK ad d-tuɣal aseggas-akini. Tura akkagi, avec les problèmes pareils, ça va être difficile. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun ma yebɣa Rebbi, ar tufat.